Halo, assalamualaikum, apa kabar teman-teman semua? Jumpa lagi dengan UC Channel yang selalu terdepan memberikan informasi terbaru seputar harga-harga mobil bekas murah. Di video kali ini kami akan menginformasikan harga mobil bekas murah dengan harga terendah 13 jutaan. Namun sebelum lanjut ke videonya, bantu kami dengan cara menekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya agar teman-teman semua tidak ketinggalan setiap kami mengupload video terbaru. Informasi untuk link penjual sudah kami sertakan di deskripsi video ini. Dan inilah 7 mobil bekas murah dengan harga terendah 13 jutaan. Number 1. 1. Daihatsu Karade 1.0G tahun 1984 dengan transmisi manual. Lokasi Babelan, Kabupaten Bekasi, dan harga yang ditawarkan 13,3 juta rupiah. Number 2. 2. Daihatsu Classic 1.3 tahun 1995 dengan transmisi manual. Lokasi Ciamas, Kabupaten Bogor, dan harga yang ditawarkan 25,5 juta rupiah. Number 3. 3. Timor DOHC 1.5 tahun 1998 dengan transmisi manual. Lokasi Cangkuang, Kabupaten Bandung, dan harga ditawarkan 32,5 juta rupiah. Number 4.
4. Toyota Soluna 1.5 GLI tahun 2000 dengan transmisi manual, lokasi Melonggo, Kabupaten Jepara, dan harga yang ditawarkan 43 juta rupiah. Number 5. 5. Toyota Corolla 1.8 SEG tahun 1999 dengan transmisi otomatis, lokasi Ciracas, Jakarta Timur, dan harga yang ditawarkan 58,5 juta rupiah. Number 6. 6. Nissan Serena 2.0 tahun 2005 dengan transmisi otomatis, lokasi Pondok Gede, Kota Bekasi, dan harga yang ditawarkan 71 juta rupiah. Number 7. 7. Nissan Serena 2.0 tahun 2012 dengan transmisi otomatis, lokasi Bekasi Barat, Kota Bekasi, dan harga yang ditawarkan 93 juta rupiah.